hiçbir tuzağın, hiçbir kahpeliğin bizi fetih yolundan döndüremeyeceğini görecekler. İçimizde bir tane hain kalmasa dışarıdaki 1000 tane soysuzun gücü bizi yıkmaya yetmez. Şehitlerimizin her bir damla kanı bu toprakları perçinlememize vesile olacaktır. Tuzak kurarak bizi durdurmak ister. Lakin coşkun bir sel gibi onların üzerlerine akacak. Kanla gelen, kanla giden. Şimdi sıra düşmanın kellesini almaya geldi. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bilinsin ki bu topraklarda zulüm ve korku ortadan kalkmış, yerine adalet gelmiştir. Kimseyi kimseden ayırt etmeyeceğiz. Gayrı hepimiz sulh içinde, huzur içinde yaşayacağız. Yurdumuzu, ticaretimizi adaletle güçlü kılacağız. Bu topraklardaki herkes inancında ve ibadetinde hürdür. Adalet, hürriyet, sükunet, birlik. İşte yasamız budur.